Vote kejok rat angbong kapachihungji aphan SVEEP pen dampro lamkan kapaklang. Kursenem alam pen APHLC ameiphu mate MP candidate J I Kathar aphan kiputot kipusit aputhak APHLC Youth Wing atum pen ningduk kachepaklang. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Diphu Lok Sabha election ahut kadokave ta ador keso avote jok-et nangji pu alam pen pini Diphu District Commissioner athekup along dampro lamkan paklangpo. Laso alamkan SVEEP cell pensi paklangponlo. Diphu Lok Sabha election ahut vote jok-et nangji pu alam pen Diphu District Commissioner athekup along dampro lamkan paklangpo. Voter arat angbong vote kejok ansose kapachihung lapen kachejaji aphan kemang pensi laso asai amo SVEEP cell pen dengpon. Honserepo Rajiv Kro pen ari sangho atum kacheparjan pen kapaklang dampro lamkan along Diphu Lok Sabha election General Observer, Expenditure Observer, Police Observer, District Commissioner Madhumita Bhagwati, SVEEP cell a-nodal officer pen chenglok election icons Kholsing Terang, Rajiv Kro anparta kaprek kaprek cell a-nodal officer atum chetongdun. Halapu observer atum arideng pen election asymbol vosobipo ik ni lapen arjan kachenep adim selfie point heihui ta ingpupon. Nangtum aphan kosonlo mo aphi hala India along amen nangdodunpo ke nangtum ke. Abhi tak po. अरे, 5 साल बाद एक बार मिलता है चांस, इसलिए एक बार ही देगा। Lapu, ha to pinang po. Oh, 90 years to gadi. Tak bang un-epo. इसे का, इसे, इसे। Non ke di, mane election commissioner pen latum aphan gari special ticket kedolo. Langsung si, hadak bang un-epo de di. KSA lake khei amoi arbung. KSA asong ke ingthir-et asong. Khei kesung ahut karjapdunji aphansi KSA asong kedamtang 1959 aningkan amahang patheklo. Bonta KSA ameiphu Thomson Rongpi lapen KSA inglongphu akongchunbang George Timung atum amethang jongjung ale lapen amethang apok aphan ajoine kursenam pu alam pen APHLC ameiphu mate APHLC MP candidate J I Kathar aphan kiputot kipusit aputhak APHLC Youth Wing atum birta amei along pen ningduk chepaklangpo. KSA ameiphu Thomson Rongpi lapen KSA inglongphu akongchunbang George Timung atum APHLC ameiphu mate MP candidate J I Kathar aphan kursenam pu alam pen kiputot kipusit rat angno kapatherak aputhak APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen ningduklo. Lapen Karbi Anglong arat ta ningduklo. Pini press meet kephan nangkok alamthe ke lapulo. Ningduk meme alam. Athema kedamtang arni nelitum social media along theklonglo. George Timung, KSA, lapen Thomson Rongpi. Kadokave KSA aphan neli pudam kali. Bonsita KSA angbong pen la George Timung lapen Thomson Rongpi atum, nelitum APHLC ameiphu lapen non Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan karjap pidun a-candidate akehai J I Kathar aphan alanglitum kursenam alam pen akehai J I Kathar aphan kiputot kipusit rat athengno kepatherak. Laso pen apot nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat ningduklo. Athema J I Kathar akehai pini Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan karjappi, inglong akhei jok nangji lapen Sixth Schedule arong ateng pen kam klemsi inglong akhei atum jokvan nangji pu rat aphan kethan kebom, ahok alam kethan kebom abangphu, inut kethekser abangphu, ingthir-et abangphu aphansi alanglitum lapuson jumeme juno alam pen kiputot abang ningduklo. Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat apharman hemprek longvek nangji pu nangkarjap pidun abangphu aphan kekham khedun abangke khei ahotur lo pusi hok nangkokpo. Athema kursenam pu alam ke alangliphan thang kipu kebokji alam amatsi ave. Laso alam ke Ronghang Rongbong along damsi pajut pame patep pame. Karbi Anglong arat apharman, Dima Hasao arat apharman nangkarjap pidun. Itum akemang arjudun ingklui pen kelongle ahemprek kepelongji aphan kachesong abangphu aphan lapuson alangliphan khamkhedun abang ke, lake khei ahotur pu nelitum jong nang. Athema alanglitum chini pame la kursi nem pu alam ke lake alangliphan thangnat ta non kebokji kipuji lapuson alam masi ave. Labangso alam ke ningkan do-o aphrang Karbi Recho lapen Ronghang Rongbong atum along damsi kadokave chingki thangnat pen labangso alam ke pejut peme petep peme. Kopi apotsi Kathar pu ketok ma alamthe do. Alangliphan pupe aphrang alanglitum ta inut asong japo pu chematha pen lamthe isi arju nangji. Nangchingki chethan nangji apotlo. Chingki chethandet aphi ta alam arjujedet pu asonte kipudunji alam ave. Bonta thang alam avepin pen rat achatai along pen kiputot kipusit lapen alanglitum kachesong ke lo charli asong a-TV kali, a-ot kali, aron kali. Alanglitum keklem ke amethang jongjong ale aphan, komatne political party aphansi kacherapdun. Karbi lo charli asong pulote amethang asai dopik khangjang. Halahai si cheklem nangji apot. Kebonta non la nomination paper ke-file ahut within bracket along Kathar pu ketokdun lok ajoine si alanglitum lapu-an alangliphan kiputot abang ke lake chokche detji. Kopi apotsi hala Kathar pu rak ketok nangkok ma, hala ta alamthe do. Lasi alanglitum alangliphan pupe aphrang, jongnamde aphrang, alanglitum ta inut asong japo jongsi amethang aphan chitim pulo tangte, akehai J I Kathar along vang pen kopine lamthe isi bak nangchingki nangchethan ra, chingki chethan pen ison bak alam ke alangtum enpon nangji, dengpon nangji apotlo, nangchingki nangchethan nangji apotlo. Chingki chethan pensi chokchedet, kengkedet. Laso aphi si alangtum ason keklem pute labang inut ahin pen thangnat ta kipudunji athai ave. Seta alanglitum thang alam nangchingki kepin pensi direct latum social media along damlo, press meet hanglo, chesonglo, lake thekdak. Alanglitum keklem ke lake Karbi lo charli asong a-TV kali, a-ot kali, aron kali lake. Alangtum keklem angthek ke pini rat chinilo. Lake alanglitum jongjong aphan, mane komane political party aphan si kacherapdun. Lapuson si theklong rong. Lasi Karbi lo charli asong pulo tangte alanglitum methang asai dopik khangjang, halahai hui si alangtum klem nangji apot. J I Kathar aphan nomination alo pen dengdedet nangji pusi kaningje. Alanglitum kursinam alam chesongji te chesongvetnon. Tangte kopi apotsi politics along nangchejokdun nanglang. Alanglitum BJP aphansi kacherapdun. Lapen BJP aphansi ho-or kipidun. Kadokave KSA aphan pupetpe. Bonta Thomson Rongpi lapen George Timung atum amethang ali aphan lapuson keklem ke ningduklo pusi pherangke amei kepha ahut APHLC Youth Wing ameiphu Sarsing Bey pen ningjepon. Sinang alangtum atum kachesong along kopilo kepu. J I Kathar go back. J I Kathar aphan dak pen plung nangji, boycott nangji, ingsai nangji, lapen ke nomination paper reject det nangji pusi alangtum kenangji. Alanglitum jongsi chesongji pulote la kursinam alam chesong kan hoi. Tangte non hala politics along kopilo alangtum nangchejok nang ke. Nomination paper reject nangji pu kopi aphan alangtum kaningje nangji ke lake. Lake alangtum political, komane political aphan kerap, komane political party aphan kerapdun kai lang lake. Lasi klangdaklo lake. Si alanglitum kedamtang arni kethekdam non ateng pulo tangte alanglitum lake BJP aphansi kacherapdun. BJP si ho-or kipidunji aphansi alangtum kematha. Seta netum chini KSA angbong kadokave asong japo atum ke kali, alangtum kopisi akimi ma, alangtum akimi aphansi alangtum arjap te netum chini. Seta la George Timung lapen la Thomson Rongpi alanglitum abang lapuson nelitum aphan personal netum amei phone kejongpi abang ke netum ningduklo lapen Karbi Anglong arat ta ningduklo. Socheng MCC ameiphu barim Dhaneswar Kathar pen ajok non kedobom ameiphu Jensing Teron ke Socheng asor kali. Bonta Amreng constituency asor pura penang an birta along chepangdak ponthu. Lasi bangso aputhak Jensing Teron pen ajok alangliphan langvoi kipi padopo. Lasi Dhaneswar Kathar aphan choklim angthek alo pensi pini Jensing Teron lamvoi chipipon. Alangli kaningjepon lapuson henlo. Pondo. Athe neliphan kaningjepon ke lapu helo. Jensing Teron ke Amreng asor pusi neliphan ne pulo. Tangte neli ke Amreng asor, tangte alangli ke konat asor lo, Kheroni asor. Lapen ke Dhaneswar Kathar alangli ke dak Socheng along ke ahem ta ave, arit ta ave. Le kopusi neliphan si Amreng asor pu neli kipu theklo. Neli ke neli hem, neli rit ke ladak Don Bosco a-school along helo neli hem. Lapen neli voter list, neli voter along sitame neli daksi do. Lapen ke neli house number 119. La helo neli voter list ta. Tangte Dhaneswar Kathar alangli pini lason, alangli proof proman chipitha. Alangli ke Kopili asor vek sitame kachipu ke kaita, Ujan Dongka. Ujan Dongka sitame neli ahem arit daksi dobom pu neli tarli bom thailo, alangli hem ta ave, arit ta ave. Labangso amonit. Lasi kaningje tap kachobei laso ajoine pensi party penta expel phlotlo da Dhaneswar Kathar aphan ke. La-anchot kali, akaprek akaprek aparty aphan sitame anong nokyo pon thepik. Lapen anta kalilang ilitum a-district a-president Sing Teron aphan sitame nong nokyo pon do. Sita alangli kechokche abang ke ha bang akaprek kaprek aparty aphan sitame a-president a-secretary kejong pon thap. Anong nokjo. Lasonsi alangli chomathalo. Lasi alangliphan abang ke lason ateng pote hamphang do-an, song do-an, lapen party do-an sitame alangliphan abang ke ingsai nangji aron sita do. Lasi neli ake-ong pen pupon pelo. Lasi alangli BJP along le non chikrongdun sitame, lake BJP amonit kali. Lake elomso ke anerlo ke Congress kam si klempo, ajo lote APHLC lo, hadap lote lake kaprek lo. Laso amonit aphan ke nanglitum BJP along do sitame, laso amonit aphan lang pemenon, ingkrung pemenon, ingchap pemenon, laso amonit kopisi keklem kedam ma ke mo nanglitum BJP alongsi do sita nanglitum chinipo laso amonit aphan. Lasi neli ake-ong pen thanpon avelo, lasi nelitum pini dak Socheng along alangli kipu alamthe isi do. Socheng 32 polling station along pen Jensing Teron aphan ke jok ta chini pu. Sita pini la-an arat lang-iknon. Jensing Teron aphan chini ma chine ma. Lapen suri suri a-vote, suri suri a-vote Socheng arat akaprek aparty along kedunji dopik pusi alangli ningje. Sita non Dhaneswar Kathar aphan phlungjui pen ke dak Socheng ke asuri si kebat thuji. Chu kedamtang ke pharo krephli vet dak Socheng along a-voters kelong. Sita non neli ahin pen kaningje ponji abang ke non a-election a-result ke Socheng ke 2500 ba 3000, 4000 a-vote si nangkamji. Dhaneswar Kathar kachipu alang suri suri penap penapdik pen BJP along kemarsi, lake alangli lamphru lo. MP kilik nangtebok bomsi methang asong kachepahai ponji pura along along mei meeting rat aphan pangrumlo. Lason thakthak si APHLC asong pen Jangmipo niphai phli arni Rongjangphong pathu aklam along non kevangji MP candidate J.I. Kathar aphan kangthum karni lapen rat ameipi kangni. Bangso along ongdung arat BJP pen bang sirkep kep abangphu, Congress pen ingkoi ra pho lapen ASDC pen krepho kadokave pharo isi ra thomkep ahemtun atum methang asong ning kedokde APHLC asong along chepa-okdun rinti. Chinthong alongri along ta ke-ongdung PS pen APHLC asong along chepa-okdunji aphan chesik bomlo. Sonsi Chinthong along ongdung BJP lapen ASDC Congress arat arnivang ta APHLC along vangbomlo puta Chinthong APHLC CC pen pherangke angno thanpon. J.I. Kathar long live! Long live, long live! APHLC pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! APHLC pahai nangma? Pahai nang! Kachetong ke bang suri hini ke associated po, lapen ke dak rong krekethom amonit si dak chetonglo, dak Rongjangphong, kikoi Chinthong constituency along, MAC constituency along. Lapen ke join ke don 130 amonit atum pini BJP pen, jasemet BJP pen, Congress pen lapen ASDC pen pini nangjoin dunlo. Non laso MP election kakilik ahut la APHLC pen haivekji pusi nanglitum kamathadunlo ma sir? Nelitum chot kali, rat atum anta asonsi matha haivekpo pu. Ante non isi alam abang la kedamtang la MAC election ahut Sarim Teron ladak Chinthong a-MAC candidate abang alangli BJP kedunjui pen ko-ansi nanglitum APHLC pen kanohok dunlo? La ke thangta avedet khangjanglo. Athik thete alangli ta nangchedun thu kangtunglo rokom. Nangli MP kilik ahut MP haidetlo pulote nangli Karbi Anglong arat aphan kopisi keklem pon paphrang chengpo? Nelitum ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan, inglong arat atum aphan an, lapen Khilonjia Ohomia atum, lapen Adivasi atum aphan alongri, alongle, akhei kapangtangji, kapechanji, kapangtangji aphansi nelitum klemvekpo. Lapen ke laso keklemji aphan ke nelitum autonomous state vanvekpo. Lapen Sixth Schedule pangtangvekpo, Sixth Schedule ajakong kangbotang an nelitum chevanthu-etpo, longri kep hala keche atum aphan BJP atum kahodai, hala ta nelitum thanpetsi ako chevanthudetpo. Lapen hala council ali election kapedo voter list kaselam aron la BJP atum selam haihedet, laso apot ta nelitum selamdetpo. Lapen da selam longle tik ke nelitum ke ha Supreme Court ansi ta dampo lake. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. West Karbi Anglong ahempi Hamren Harlong Jowe along PS Enterprise pen kejun alang kaselam akor ingpu pontanglo. Havar arat joike joivan aphan akemang lapen jongjong chokam amo anat kachingthur thekji aphan bangso kejun alang kaselam akor kebi pen ajok mesen avarsai longponlo. Non amat leningkoi alang abongsi bangso akor pen selam ponbomlang pusi chinidun. Lasi komatne jongsi jumhek lapen ador mesen kenangji atum anta nanghumri tame pusi PS Enterprise ahin pen pachinipo. Kardom, actually nelitum 20 liter jar laso PS Enterprise amen pensi nelitum pini kangpu-iklo, pini si kangpulang. Facility ke pulo je pipi dak sob 20 liter ajar an ke dak longpo with added mineral lo. Dak Karbi Anglong itum West Karbi Anglong nelitum si first lo non. Lasi dak Karbi Anglong ke nelitum supply unpo. Lasi nanglitum ko-an ma nangji pusitame avarsai pusitame business choklemji pusitame itum pen contact lote nelitum distributor pusitame nelitum nangpi unpo. Oh, lasonsi dei, nelitum non ako ke nelitum sob wholesale si pi pusi pu, dak do, Motlangso, Dongka, Jengkha, la cover un an ke nelitum cover po, lasi mane komat ma interested party do itum aphan contact iklote nelitum ador punoi, ador mesen pen sitame dak long ikpo. Kedamtang penang arni aphrang inut ASDC asong japo Khorsing Kro aphan thangnat alam kachingki kachingvai avepin pen PCC ameiphu pura ke-irponlo aputhak Khorsing Kro pen ajok ningduk chepipon. Lasi bangso aputhak pini Hamren Press Club asahem along Khorsing Kro pen ajok pherangke amei pamanpon. Pherangke amei along alangli pen kaningjepon ateng ke, neliphan ahok he alam pen nangkepatipon thap aputhak prapjin pen lamklar chepivek nangji pusi Khorsing Kro pen ajok Dhaneswar Kathar aphan pachinipon. Seta isi abang lahelo, kaprek kaprek aparty along, kaprek kaprek asong along bang kedothip laso abangphu aphan mane patipon taptedet asonte mesen pusi neli matha, ba lason patipon taptedet nangji pu abangsi neli ahin pen pini press release kephapon. Lasi neliphan penang atum Congress along a president kosonsi neliphan nangtin atum abang penang dolo, lapen phone sitame nang call lo. Sitame pini arni an sitame neli Congress along kachepa-okdun pu ta ave, lapen Congress kedunjui pu ta ave. Si lasi lahui ke lamphru alam lo, kechokche alam lo. Lasi atumi Jensing Teron pu abangphu Congress along keklem abangphu lo, alangli labangso press meet along alangtum kaningje pon neliphan amen si klangroklo, mane PCC along, Congress PCC along president pu alamsi klangponroklo. Si halabangso amen kethapon ke kadokave angton tarlip thai pen neli men kethapon thot pu labang ke kehai Dhoneswar Kathar pu lasonsi klangponlo. Lasi labangson lason asai abang ke klemkledet nangji, neli amat sitame party kaike sitame neta party ASDC party alongsi dothip. Ha 1986 pen pini an 37 years ASDC movement along neta karjapdunthip abang lo. Lasi lapen laso along abang aro mathathume Congress asongja atum sitame neliphan penang atum phone nang call lo, lam president kehai lo ma laho, ko-an si sot phone nang call lo. Lasi neli ke lason Congress along pu kachejordun abang kali, ba Congress along pen pu kachingki kapahemso abang kali. Lasi kadokave sitame labangso social media along pangdak phone alamthe aputhak abang ke, mane chokche, neli ke Congress kali, Congress pen thang kacherap chetudun ave. Non puta ASDC Central Committee alongsi neli dobomlang. Lasi kadokave ningduklo, la kehai Dhoneswar Kathar sitame laso abang ke chokche, lapen laso aputhak abang alangli chepekengvek nangji pusi neli ahin pen sitame mathapon-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.